ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 6ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯊꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ? ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯁꯤ ꯗꯤꯔꯦꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯆꯪꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯥꯔꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯀꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ? ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯌꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ, ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ, ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣই ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇꯅ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯒ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯏꯕ ꯕꯣꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯖꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯁꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯪ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯔ ꯁꯣꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯥꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯜꯂꯒꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ
ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯅꯤꯡꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯪ ꯖꯨꯔꯨꯡꯅꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯕꯕꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯒꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯈꯣꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ, ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯒꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯕꯨꯠꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯠꯆꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕ? ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ꯫ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯣꯡꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯤ, ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ, ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯒꯄꯤꯜ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯥꯏ ꯇꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯙꯤꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯀꯥꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯂꯝꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤꯒꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯄꯤꯁꯨ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯃꯤꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯩꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯒꯗꯕꯨ ꯖꯩꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ
nupi aduki nakoina hatuklaga langthuklamba jaga aduda jaiga pangthokadabani hairi wafam ase yamna lairabasu yamna luba thabak amadi oiri maramdi adumaina hek tawrubada mina adumak chingnakhigidoribani maram aduna gopalda minaksina adumaina tawdabida loisinbadi yaroidra haiduna hangli gopalna tawguduriba thabak asida kana amatana khangloi uroi ahing nongyai pung amamuk tabada tawgudaba thabakni aduga jaiga pangthokpa haibasimaktabu mai hogutlaga pangthokpa ngaktani adubu tawguduriba thabak asidi mai hogutlaga pangthokadaba nati angangba machugi sindur amadi yanghangi machuna maigi saktam loduna jaiga se pangthokadoribani hairi wafam maruta minaksina adu warabadi ngasi asida hektama pangthokladi polam cheram singado loinamak sin langlagi hairakpada gopalna ngasigidi nahak yararoi haying nungthil dagina numidang waram phawba polam cheram singase sin langgadabani thauram masida miyoi manga saruk jagani maduti nupa ahum nupi ani oigadabani aduna ai ama leire aduga nupa ani amaga wali aduga nupi ani yimga sangani aduga thauram masigi matangda aikoina pangthokadoriba si kari maramgino karambano haibado mateng panggadoriba miyoi manga asina loinamak khanggadabani makoina mamutana khanglaba matungda jaiga se pangthokpa haugadabani aduga jaiga pangthoklingai manungda kana amata mayumda hankhiba amati lembo otpa amadi jaiga se tokpa yaroi karigumba jaiga se hekle purabadi jaiga pangthokliba miyoi khudimak loinamak khudakta sigadoribani aduga makoi ki imung manungda su awaba tagadoribani yamna luba thabakni khara chekchina tawgadabani haiduna gopalna minaksida chekchina wafam singdo tamle wafam punamak tarabada minaksina adu orbadi phare hayeng nungthildagi nungdang phawba sinba langlaga numidangi matamda pangthoksi haibadumak aigi burubada tamluragi haujinga tawba yabasina kari karino haiduna hangli matamadu gopalna chejet amada changgadaba polam khara iri aduga nahakna hankibada bazardagi polam singa sel lairo aduga hayeng nungthil nangadaba lau haiduna minaksi pu thadokre matamdu minaksi na mathamoida karigumba ma chingnari ngasai makai ngarang makhana lakpa matam khuding makta minaksi dagi kuthong saban lawna bata honaduna leibani aduba gopalna ngasigi ni madi yararoi hayengona tawrasi haiduna asuk sangkraba ngasigi matam masibu manghallaga thadro laglibasi karigi oiraba chano haiduna mahakna tumina wakhal khalli aduga mahak mayumdadi handraduna tumina gopalna tawriba thabaga se karino haiduna yinglaga leiri matam maduda gopalna phi ama puthorakli tawriba se minaksina tumina lumlaga mukhoi ki yumgi ahoba kachil amata paktharaga tumina kullaga yengduna leiribani ahoba amadagi gopaldi minaksi chakhrapoi ningduna mahakna manungda tawriba thabagado kana amata uraroi khanduna leiribani masigi matung gopalna phi ama lokthorakli hariba phi asi ubada minaksi pungangai maramdi hariba phi ase minaksina mahaki mayumda lakko matamda mahakna ilakhiba phi ni matau karamna phi asi mahaki manakta leiramlibano haiduna ngaklibani masigi matung gopalna phi adupu koyet magi mangchamda yesali aduga lewa ma makut lonaraga soli asumna lewa se sonba horokpada minaksi ki haksangda karino haifong khangdaba chaina kholgumba ma phangbagum tawri aduga mahaki mamitta suri pari pangbudu urakli matam maduda minaksi na khallibasi gopalna tawribase mahapu ngahonnaba amadi magan saraki wari singado loinama kaukhinaba tawriba jala haiduna khallada leiri aduma leiringai matam maduda minaksi hawjik toromado loinamak phakhri masidagidi gopalna kari tawribano haiduna amuk cheptharaga yengai matam maduda gopalge manakta nupi ama phamlaga leiramli madu ubada minaksi swai lawi hawjikta mahangna yengu matamda kanasu laikhidabani aduga nupi ama phamlaga leiramli basina kamdawriba jano haiduna mahakna tumina yenglaga leiri matam maduda gopalna nupi aduki makokta angangba masugi sindurgumba khara khubam saithari aduga lewa khara su kana soli asomna solaba matungda gopalna nupi adugi makok aduda mahagi manakta lerakpa utup amana yamna kana thongkhri matamada nupi do leimaida pom tuduna haithakri aduga makok adudagi yamlaba iworo haitharakli
Madu urubuda Minakshi swai laukiduna Mokol hona lauri. Masidagi Gopal Mana Tori with Tabugase, mi punama ukre haiba, Singavatiki Gopal, Mapal the Paraprapsentor e. Matamur the Minakshi, General Pong of the Umakai, Kaplaga, Mahak Sujalaga, Tasalaga Lerami. Madu over the Gopalna Minaksida, now this is the Kadoriba, Haiduna Hanglapada Minaksina, none at Obodo, I can Uhodi, I Jalagi Hydapata Gopalna, Nanga Tabagasi Ukrabanina, Tabagasi Loibo Pawa, Panhupada, Nang Yautaba Yaroi, Sangsila O Haiduna, Minaksiki Makut Pidon Stinsenki Masigi Matung, Minaksina Manung Jangat Patadi, Mahana Hauji Ukido, Karimata Layamdri, Minaksi, not but a tinkri. Matamana Minaksina, Haujik Nahana, Miyama, Makok to Utuba Tom Shibadu Kadai Chakrabagi, Haidun Hangi. Matamar the Gopalna, Mado Ayuba Mitrangamani, Mado Ay Tawimaki, Kanagumba the Makta Pangtok Libani, Maduki the Makta Imon the Yanaba Sharp Hanglibani, Haujik Aina, Makok the Tom Duna, Makok Tugariba, Lupi Adugi, Manin Pokaduna, Aingonda, Lupa Lak Ohum Piramle. Aduga Magi Mamong Nupi Adubu Adumna Makok Tugairaga Hatlu Haiduna Aingo the Yatang Torong Kiwani Maramaduna Nupi Adugi Tawai Mirelado Aina Sida Kauraka Mahakpoina Hatok Libani Horen Ahing Sumsoi Sodana Mona Ado Siragata Bani Hairakpada Minaksiri Gopalgi Mahayas Ubada Masha Matumta Punky the Kirakli Maramasina Gopalna Minaksida Hausitina Hana Tabagasi Ukravanina, Ikoyani Puna Luciminata Yaroi. Aduna Nahak, some Pamnakalayu, Aina Tabak Loy, Haji for one Hak Laigabani Haiduna, Gopaldi Pamtaraga, Lewaka Swan Bahokri. Gopal Nadama Lewa Sola Kodaki, Ikon Kongodana, Minaksiki Hek Mamang Maktada, Gopalgi, Tumpanka, Odiba, Pamung Aduki Kankataki, Lupia Bagi, Satam, Zoro Launa Centura E. Madu Buddha Minaksidi, Pangau the Lauri, Ki Kivana. Gopalna, Nang Adama Laurabadi mi Puna Moktana Patari, Lauganu Haidun Saidi. Minaksi, Matin Minsinduna lady. Matamatuda, Mamai in a Pungang Nangava, Nupiado, long crack long tora e, Bit Aduna, Minaksida, Sanctic Jimbum, Yingakli. Madu Rubuda Minaksidi, Yimbangam Raduna, Mitted Usilli. Maduki Matung, Gopalna, Haujik Lemel Tariba, Nupiaduki, Mahaki Mamai, Mamit Punamag, Mahana Pari Utubaduna, Pop Tomtedly. Asama Toroba Matunda, Mahaki Manata Ladiba, Ut Waigum Namusin Murba Kumato, Kubam Kubam Saisili, Aduga Lewa Karasuli, Makut Aduna, Kutum Tasalaga, Amubumazuki, Makumado, Paikatuna, Nomodon Takta Tankalaga, Murum Lewa Karasoli, Aduga, Nupi Adugi Mamaida Saisili. Asama Tauduna, Mahaki Jaigado, Pangtok Payaba, Pangtokli. Masiki Matung, Haujikti, Nupi Aduda Illiba, P. Ado. Mahana sat lawas tingkatpada tawriba punamak kudakta mangkri kariyamata laikhidabagum pungko kokri Minaksida Gopalna nami pangthokpa yare hairakpada Mahana nami pangthoklubadadi laimai aduda isu taramdi karimata thokidabamagumna lairamle masidagidi Minaksi ingangangna Gopalda thoromase loirabra haiduna hangi Gopalna hoi loire nahak pulam chiram singadu leraga yumda yamna thuna hankro Horal Ahindi Nangin Nasada, Karigumba Dishodan Maki, Tingragani, Yamna Kininga Roba Tokaya, Tolakani, Madonna Sana, Tingabatabani, Tawai Makti Mangoi, Adubu, Yamna Kininga Roba Toto Kurdi, Sodan Maki Tolakani, Madam Dick, Nahana Housing Ukribus Singado, Nangi, Namita Uzarabasu, Kasinumaki Mauna Hado, Siragatabani, Mahaki Tawai Middle, Nahakan Nakta, Sodan Maki Lakani. Adom Hypoda Minaksidi, O Kona Kablakli, Aduga, Mado, Lakana Bagidabak. Nang nakharata biyu haiduna Gopal da haijirakli matamada Gopalna karibata upai leiti madona hana khangba tabani aduga nahana tawudaba thabakti ngasigi numit hek takhiba numit masak hek ukhidabadagidi mathangi numit masak udriu phawbadi yumdagi mapal thokanu yarbe makai kadagi hentokanu maduna nahaki khwaidagi hena safagani hairakli masigi matung Minaksi kainungi lumlaga yengjurubanu haiba khanbana mahak mukhal nungaita thorakli aduga Bazar the key. So the Gopal Haikiba Pulam Chiram Yamba lay another Tori. Asum the later Matung the Mahak Mayum Lom the Halakli. Mahana Mayum Halakumatam da Nandazitna, Karikaram Tori Haidunat Hangi. Matamaduda, Hayengi Numita, Nipa Humga, Nupi Animga La Otan Hai, Aduga, Tapuna Makpangtulagani Hai. Masita Huda Batargadi,
ngasi hapta asigi manungda sungsoi sodana nahak sirakani hairi aduna yamatuna pangthoknaba tahorasi asona milangsina hairaga mahangna lona yenglubada ukibasing amadi horen ahing magi mafamda karigumba khara sodana maki tawlagan haba wafam adusu nandajita loinamak tamli matam maruda nandajitna aina nangbu question senagani karimda tawhalloi haiduna thajaba piri masigi matung Meenakshi amadi nandajit imunga changakli matam madu hawkri numidangi matam osilakli Meenakshi magi kadagi hentoktri chaba thakpa khara torba matung magi kada adumak tuminna leiri matamdi asum hawkibana hawjikti ahingi matam oisilakli matam aduda Meenakshi na leiriba ka adudagi thangnabada leiriba ka aduta yamna hawna jamlaba gilasing wororong haitharaga choreng kai khibagi khonjal tarkpada Meenakshi khakbrek khangi Warrior sigi taruk suba tangkak matang asida loisinjari mathangi tangkak singda kari kamdorokpage haibado mayam punna mu ngaiminarasi mayambu aroibada amukka hanna khurumjari